150k booty is the going rate. Yo! Usuze kanye kwelicala izumoya. 150k for ilobola. Come on guys, let's be honest. Ilobola ayina rate. Dependa qha uba iphuma kubani wafoda kangakanani. For example, we can't take a guy like me who works at Shoprite earning 4,000 to 5,000 depending on shifts zihamba kanjani. Which man could be 150,000. No. Not bands will lang ayingeke yenzeke loo nto leyo. So iyadependa, iyanegotiatwa. Yabo. Ndakuqhayisele ngoba 150 ke nto zoba. Umntana wethu ufundile. As if it was not your responsibility to take your kid to school. Biluxanduva lwam. Hayi guys. Ewe ke. Bandi ngusomashishini ophumeleleyo, ndinazo zonke imali. 150k yayo mali mhlawumbe kumleyo ndizayikhupha. Andalinto. Abanye abantu bayayikhupha, but mina nawuhamba ndiyothatha ngapha emqandulo okanye apha eNtwenga umfazi pha ndizisebenzela apha endleleni ndizenele inantsika i3.5 yam. Umfazi wami usebenza enantsikeni ikitchen endaweni ethile. Napha soze njalo imali enzalo. Come on guys, let's be honest. It's negotiable. I not rated to die. Lobola 100,000 up. And then no. I mean, it's crazy like abantwana abafundileyo. What if unemployed? Play unemployment rate kungangaki 50%. What if unemployed? Asincedisa ntoni lo education yakhe apha kuthi? Kusiwe